Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, malkhat malnia nei vang bohna ho simjou seijou hoi ahipoi. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Singsung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bang banna ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thum, kamitlhi lon nei donbut tai. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Eichoisang Pakai nang kathangvah e, kapha sodin neipui jingin. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Pakai nei vang bohna pumko, jing ni nou mangchan asot tai. Tuni le dan nikho jongle, nangin nei umpi kahe tai. Kahechen tai nei ngailutna, kamuchen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, ei vangbohna. chen e, nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei mangbohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Singsun mi cheng lunggito in, nangma vahchoi la kasau ve. Nei mandohna chan uva nei man diuvin kahung kipeuve. Kahechen tai nei ngailutna, kamuchen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Leiset houna, hetna lalna, nopsahna ho jouse sangin, Jesu kanei kei dingin, tonsot kipana chamkim pen. Kahechen tai nei ngailutna, kamuchen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Hinkho twipi kinong huipi hatna tua, mangso a kingaito a na lunglhah te, na phattheina jouse a banjan simin, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate, na phattheina a banjan simin, a min son lang a banjan simin, Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put dinga kigot peh cross chu gih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan nate. Na phattheina a banjan simin, a min son lang a banjan simin, Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. cheh uvin, houlim ho jong point chet chet isei uva, vel kol sao behseh ho bol louva tuni hi phat khat jong inei nalai u ahi jeh chun, houlim ho jong chingthei tah a ihung houlim diuvin tepna kanei masan ahi. Tuin ipi hile, song hondohna phat hi Reverend Pu a konin hung um intin, chujou tengle cultural dance akiti in lai hin nute ho chu ana kigong uvin lang, tuin song hondohna phat Pastor pa kahin pe tan ahi. Langa program panpai ngal jing u hitin. Ipi jongle Pathen loupina dinga kin theng bol ding ihiu toh lhon uvin. Ibonchauvin na, song honna phat sungin ding soh kei ute, Pathen jana in ibonchauvin ding u hitin. Mi masa hihen lang tulai khang hijongle adih in mi masa chun thil khat melchihna ding thil abol teng leu hen, thil hi alhou pen ding ti hi thil gon toh gon ana nei jiuvin, chudungjuia chun, injo isei ma bang uvin, Bible hi ivetna, chule Israel ten, chule leiset a mihing jousen, song ho hi, thil hi alhou pen dingin ana gel un, imacha, ima ham khat chu melchihna ding abol teng leu hen, song hi ana phut jiuvin ahi. Jacob in Bethel muna song ana phut in, chule Joshua lamkaina noija Israel chaten Jordan vadung agalkai jun Gilgal muna song phu ana bol un ahi. Song phu kiti hi Pathen natoh, chule thil kidang abol ho hetjingna dinga kibol ahi. Hiche nung le khangthah hon, khanglui miten Pathen angailut nau le anatoh u ahetdohna dinguva kibol ji ahi ti chu imu uvin ahi. Chuti hitoh lhon a chun, tuni in, chuti hitoh lhon a chun, tuni in, tuni tarik 14 January lha a kum 2026 nikho hin, Pa Paojam le a inneipi Nu Ngaijahat akichen kalhon, Ngaijahoi na, akichen kalhon kum 50 lhinna hetjingna ding le melchihna ding, chule Pathen in angailutna hon phondoh jingna dingin, hiche song kiphut hi keima Reverend Kaikam Chongloi, Church Pastor in apa, acha chule Lhagao Theng Pathen mina hondohna kanei ahitai. Pathen in phatthei boh hen lang. Keiman hin simdoh inge. Kichen kal kum 50 lhinna, 1976 to 2026. Pa Paojam Haokip le Nu Ngaijahoi Haokip. Kichen nikho 14 January 1976. Pathen janggop kal kum 50 lhinna, Golden Jubilee, melchihna le Pathen thangvahna janglum song. Na thu hi ka keng din thaomeijin apangin, ka lampi a khovah in apange. Psalm number 119, chang 105. Kin thempu Reverend Kaikam Chongloi, amun Mongkot khopi, anikho 14 January 2026. Pathen goupeh chate ho, L Thangkhohao Haokip, Mangtinlen Haokip, L Thangjangam na, Thangjangam Haokip, Nengneilam Haokip, Mangminthang Haokip. Hiche song hi koitabang khat in apha jo cheh ding le ahoi jo cheh ding, akilem jo cheh dinga abol nom ahile, sip phat thei le, ahilouva le hitia chu koichon le thei chu hintin, ahinla, musit jeh le engset jeh a suset, subal aum kha le, Pathen le mipi in achunga thu tan tahen lang, Pathen henga taona keiman hin nei inge. Ka Pa Pathen, na phatna na chate ka chang uvin, tunin jong hin, ka sah tah u, ka pu Paojam le a inneipi, leiset a nangman phattheina boh a, nupa hinkho ahin man pat lhon a pat a, na lungsetna le na ngailutna achan lhon a, tunia hi kum 50 alhinna nikho ka mu toh lhon uva, ahet jingna dinga, amani a dinga thilpha simsen lou nangman na bolpeh a, chujongle Cha le nao nahinsah a, tute moute jong napehna a, naphatna a chunga hon ahin, tamtah simsen lou achang hon e ti kamu uvin kakipah uvin namin kathangvah u ahi. Chuti hi toh lhon a chun Pakai, nangma phatna jal in, akipa jal uvin insung mi le amanin jong. Hiti chun nangman thilpha nabolna te ho hi hetdohna ding le melchih theina dingin, hiche lungsong hi ahin tung, hiche song hi hetjing theina dingin ahin tungdoh thei un kakipah uvin namin kathangvah u ahi. Chuti hi chun Pakai, hiche song hi akitun lai chanse a, nangman amani hi nangailutna, phatthei nabohna, ageldoh jing hon a, ahet jing thei hon na dingin, phatthei boh in tin nahenga katao kit un ahi. Hiti chun naphatnan naumpi a, chule amani jong hi ahinkho lhung kei lhon a, nangman naumpi a, nakhutna natu a, nakaile a, nalhonpi jing jeng joh ding ti ngaichan nahenga katao kit un ahi. Hiti chun naphatna ho jal a kakipah uva, mabana naphatthei bohna ngaicha kit in, eingailu penpen uva, eilhatdoh a Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Keima phat chan tante. Tua dah pun ban phat kila to tau te mi ti ho. Kan phut ma bangin tuin lamna, lasahna chu nute in na phat nu hin kila ta leu chun kipa um inte. E lanu ajan tam jong le. Simkhi vetna ka vet a lunglai koi pen nahi. Simkhi vetna ka vet a lunglai koi pen nahi. E lunglai koi pen toi ge nu. Chungmang Pathen vangbohnan kum 50 thung alhung tai. Chungmang Pathen vangbohnan kum 50 thung alhung tai. O chungmang Pa vangboh jalin, van choi cheng le ang koi cheng, sun nei cheng mel kimu ta. Van choi cheng le sun nei cheng, sun nei cheng mel kimu ta. E kum 50 son lhun ni, sang song phal lhun chang lai a, vakhoi nupa tui la bang. Sang song phal lhun chang lai a, vakhoi nupa tui la bang. O sing sung la mang kipana. Hinsan, hinsan chung Pathen in chen lhum jen dingin. Hinsan, hinsan chung Pathen in chen lhum jen dingin. E lunglai koi pen toi ge nu. Chungmang Pathen vangbohnan kum 50 thung alhung tai. Chungmang Pathen vangbohnan kum 50 thung alhung tai. O lainu ajan tam jong le, simkhi vet a ka vet a lunglai koi pen nahi. O singsung lamang kipana, hinsan hinsan chungpah tin inchen lhum jen dingin. Hinsan hinsan chungpah tin inchen lhum jen dingin. Tua hi condolence phat hiding ahin. Minister ding chu Reverend Doctor Letkhothang akiti in, hiche condolence phat chu in lahpeh diuvin Reverend Pu phat kahin pe tan ahi. Nikho pha eipeh uva, a Pathen thangvahna kahin pen, chule hung kikhom boncha hung kikhom jouse ngailutna salam jong kahin bol e. Tuni hin hitabang kipa nikho ti dam, anniversary a hi program a condolence hung kiti jong hi kilom ham kilom lou ham jong chu kahe behseh poi. Ahinla program committee hon ahin gona, pha inte, pha inte tile ahoi, pha tai lah diu ahi jengin. Chang khat chang ni kasei nom chu, hiche insung hi, insung dol a isei ahi a le, Singngat lang, Lanchat lang a kichen khom lai a chu, sot hi jong le, be, tucha be cha kana hiu ahi, ka be teu ahi. Achi lele te, acho lele te hi jeh uva hi, tua hi, ama jong be chom nei tan tin, keiho jong kanei tauvin, ahin kakisumil pouve, ti chu kasei nom in, chule alang khat a sei kit na hi a le, tucha nupa jong kihi kit in, kin nei te hi, kei dinga chu, tucha hi uva hitai. Amaho dinga nupa, dihna mo na, nupa kihi ahi. Hiche basis jong chu hin tin, chule ngailut vetsahna jong chu hin tin, chule ajou a kasei jeh jong chu hin tin. Tunia hi, kin nei teni hi, ina hung hon a, hiche jouse jal a chu, nang chu, tunia hi, hitabang program khat hi nalu ngai, ti ahi. Alu dinga kilom tamtah jong umin, ipi chu hijongle, hiche basis a chu in lhen hon jin. Kei jong kipah tah a, tuti le, i bailo diu ham, kalah ding me, tia chu kahin sana, tu pat tah a hin nalah uva, chule, namasang uva hung ding kahi ti chu, themkhat kahin sei nom ahin, amulim sacheng ho min simdohna hin nei inge katin, chomcha khat thipbeh a condolence sei a chu thipchan a din diu, taona khat in nang le hijeng talou ding ham. Hetsau hin Bible i vetna hi a le, hinkho hi ajat jat toh atekah uvin, James i vetna hi a le, mei toh, jing mei toh atekah in, achom dan chu mi jong sat kichai tina ahi jing. Psalmist naseina khu i vet kit na hi a le, loudong ho, ahilou ahile, thinglim ho toh atekah in, thinglim jong chu akiheidoh le, thinglim kichai. Loudong jong chu hui ahung lan nai le, asem jing ti ahin. Chule Job ma khu i vetna le, Job Bible a khu i vetna hi a le, ama hin nikho chomcha ahi ati kit. Job Bible a seina kadei khat khu, chomkhat kah sunga jong hin, full of troubles, full of difficulties ati hi, dih ahi ne, dih mong mong. Chomcha, chomcha kah sunga jong hi, le hesoh, sina, manna, lungkham, lungdonna, kipi phamet chatna, um ahi, ati, adih jingin, adih din, IYC ho achom dan, ipi ham mitphet talou a kichai ahi dan hi. Tu eiho hing lai cheng, hing lai cheng ho hin i gel lai le, tahsan um behseh lou. Ahin, tutu hin, chulai hi ve uvin lang, athi ho cheng hi veu le chun, apen kum u ahin, chule amaho i memory uva hi i gel a hi a le, Bible in asei chu dih kit ahi chu. Ipi ham. Achom dan, kihei vaive ahi dan, kichai vaive ahi dan, akimu dih gu, kahung um talou. Akithi u phat le kihe bep mai. Tu pat ta chu, keima kigel dan a, nangma kigel dan a jong vang chu, tu chom lom lom da chu, kitah khang lou ahi. Ahinla, ti ho hi in gel doh ahi a le, jan hi lou mo, kiti e, achom dan chu. Hiti chu ahin, chuti kilhon a chu, chi insung ani gel a hi. Alang tu nunga hin, ama hin, nupate hin, tuchate hin. I themkhat i gel a hi a le, message tho tam tho hi na, langkhat a git jen ana um talou. Ajeh chu i tep masanga pat a hung sim jong hi lou chu, ngaicha nalai hi. Langkhat i vet kit a le, nga jen, ti ahi. Chuchu Pathen program ana chang ahi tauvin. Eiho deidan hile, tunia, vote of condolence hi an gel doh ti ka ngaito to chan ahi. I thu thu, eima bol thei, eima dei bang hitan, tunia amo cheng hi, eiho lah a hi, jao hen le. An dop di dan chu, kipa ko. Agel doh hithei talou. Ahithei lou phat na chu, at least, amin u beh kitah doh hen. Chule, minute khat cha jong kigel doh hen, ahung kikhom ho chengin. Ei gel doh u le, ti ahi. Hiche toh kilhonin, tuhin, hiche chomcha lunggil tah a ngailutna, vetsahna, ahilou le, geldohna pa chu ana nei khom u hitin. Bonchauvin ana ding u hitin. Ngailut vetsahna in. Mitsin soh kei u tin. Tute langa kon khat khat in sim masang katin. Pu Doukhomang, Pi Veijanem Haokip, Pa Thangkhahao Haokip, Mister Thangjangam, Mister Jamgoulal, chule pute langa konin Pu Jamkhojang Haokip, Pi Tinkhoning, Pa Letkhomang, Pa Thongkholun, Nu Lhingning, Pa Paothang, Pa Thongsei, Pa Paolen. Thipchet in chang ding lai ute. Keiho jouse abonchauva kahung kondoh nau, chule abonchauva kahung kile kit nadiu, eisem uva le eingailu jing uva, kapa thiltah Pathen, nangma nahi jeh in avel in namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Tuni phat pha phat hoi, hinkho damna, nangman keiho cheng neihin peh uva, chule program loupi tah 50th anniversary ho man theina, Pakai, khosung, khokim, boina, jat chom chom henlang, toh ding thang ding tamtah um jongle, keiho cheng neihin puihoi uva, hitobang ho mang thei a kaum jeh uvin jong kakipah uvin nangma kathangvah uvin ahi. Hiche kahin man diu kakilhon a, ka program a hin condolence kiti khat hi kahin jaosah u kakilhon in, Pakai tuni hin Hepa, achesa phat le nikho a nangma program dungjuiya hinkho adalim tasa ho, alang alanga Pakai, mi 10 val jen iti hin, Hepa, nangma program achung uva ana chalha tan, keiho deidan hile Pakai, tunia hi amaho jong hitia, keiho lah a hi jaova, nomtah a hitobang kipana nikho ho hi, nangma min loupi kavahchoi khom diu, kaneh khom diu, kadon khom diu ti hi ahi. Ahinla hiche hi, Pakai, keiho dei hin, nangma program ana chalha ahitan, nangma vannoi leiset mihem mithengte puiya nahung nikho Pakai, amun cheh uva ana ngah dinga um ahitauvin, Pakai, hitobang Christian nanungjui keihon kinepna loupi tah khat neithei a neikoi jal uvin jong kakipah uvin, nangma kathangvah uvin ahi. Tuni hin Pakai, amaho cheng lunggil tah in kageldoh uvin, insunga aphatna ho chule khosung veng sunga Pakai tohdoh thamdoh anei ho, chule nam sunga ichan ham khatna contribute nabol ho kageldoh uvin Pakai. Hepa, lungset tah in nangin hiche ho hi nangman neigeldoh peh uva, athi ho thi ta jongle, adalhah insung mite, khosung mite, houbung mite, nam mite ho hi Pakai, hitia chu nangman lungmon lhamon naneipeh uva, a-ong lai jong neihuhdim peh uva, hitia chu Pakai, hinkho lungmon monna hinkho kiti ho, lunghel da hinkho kiti ho nei talouva, nangma lungmonna kanei thei soh kei nadiuvin, Pakai, thaben nakithopi, napanpina kangaicha uvin ahi. Chule adalhah insung te ho jouse hi Pakai, Bible themkhat uva ahile chun hinkho vang hi Pakai, achom jouse toh tekah ahi. Neisemna lou sot tah hing dinga jong hi neisem u ahipon. Chomcha khat hing kahin kah sung le jong hin, Job Bible in asei bang hin, full of difficulties, problems, hahsat genthei boina dimset adih mong mong in, Pakai tuni jeng hin jong, Hepa, keiho chulai a nangma thangvahna kanei khom vang uvin, kal khat kal ni kasun uva ahile, hitia chu kana insung, sun insung tu jong um da lou ahi. Na Bible sei ho hi adih tah ngai jin, hijongle ka Pau thengtah Pathen, tuni hin kahinkho chomcha dih dih na dalhah te insung ho hi nangin, Hepa, Bible in asei, kum 70, kum 80 nati khokhel soh kei a nangin phatthei naboh ding kataovin ahi. Chule dih din tuni hitobang kin bul thupi nei teni jong Pakai, tunia hi 50th anniversary kati uva hin, diamond kiti ho, platinum kiti ho hi aum nalai, hiche ho jong aban ban a Pakai nangman napeh a, tuni sanga loupi jo, hoi jo a nangma vahchoina kanei theina diu amani jong avel a phatthei naboh ding kataovin ahi. Chana nalungsetna, kapanpina ho chunga kipa thu sei a, chule mailam a jong hi abonchauva napanpina, nakithopi ngaicha jong jing chana hi. Jo china kam lai tauve, hi hung lheh tauve, hi hung pu Pakai Jesu min a nahenga hung tauve. Amen. Ima phat. Tua hi condolence phat akichai toh kilhon a hi phat bih khat hi kichai ahitan. Chutoh kilhon a chu insung mite henlang, pu le pi te henlang hung khom hijongle, lunghemna ho, nguldouna ho ima jouse ini le lhah uva, igelna ho jouse chu igel talou diu. Tua hi kipana program langa ilut diu ahitah toh kilhon a hi, chu jouse chu isuhmil uva, kipah tah a ium diu ti hi deisah ahin. Kipa nikho kimanga ngui chit chutna ium diu jong chu akilom pon na. Hichun, imel u jong avahna thei chan in hin bol uvin lang, akilopna thei chan in hin bol uvin lang. Tua hi phat bih khat chu hung kichai tan. Tua hi phat bih nina ilut diu ahitan. Isei ma bang uva chu kipana lang joh a ilut diu ahitah jeh in, kipah tah a ium diu ti chu kahin tep hintin, tuin phat bih nina ilut tah diu toh kilhon in kipatna taona, phat patna taona hi Nu Tinkhoa, Women Chairperson akikoi in, ama phat in lahpeh u le kipa um inte. Hung lou na. Amau hi thina chunga kimang hile kilom in, apa neo te khat. Thina chunga na chedoh hile kilom in. Deacon Board lang insung mi hijongle, Deacon Board lang apa Thangsei, ME chairman pa in kipatna taona in neipeh u le kipa um inte. Phat chomcha kanei sung uva jong, lasa ding, thusei ding, bol thei thei tamtah kan bol nalai diu ahi jeh in, ka program ho hi keiho dei hilouva, nangma dei chu neipui diuvin, Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung taovou ahi. Amen. Mister Mangtinlin Haokip, ama in phat in lahpeh tau le kipa um inte. Amasapen in, hitabang phat pha eipeuva, Pathen thangvah masapen hen lang. Aban tah le, tuni mipi hung kikhom, hiche lai kin ngailu a hung kikhom mipi ho jouse, kajanau salam kahin bol e. Keima hi kahile, kamin Mangtinlin ahin, tuni kin neite ni dinga hi, acha alai gilga ani channa kahin. Vangset umtah ahi jeh chun ka upa ni um henlang le tuni aman kin ho hi lah ding ahin, ama um talou jeh a chu kei seithei hih jongle kei kahung dingdoh ahi. Tuni kin a toh ding tham ding tamtah nahin dalhah uva naphat man tamtah u. Keiho kin suhbulhitna dinga hiche lai muna nahung kikhop thei jeh uvin mipi ho, hung ho jouse, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, kakipah nau sei jou lou, insung mite a konin kahin phongdoh kit e. Aban le, adehset a, tuni kin a kiminphah ho, program a minchong ho, conductor pu ahin, Reverend pu ahin, aban tah le condolence minister pu ahin, BYD ho nahiuvin, aban tah le jou a hung lam nute ho na. Hiche jouse hin, aban tah le hall ho kilom tah a, neisahpeh uva, phat ho kilom tah a neiboipi jeh uvin, adehset in nangho jouse chunga avel in kipa thu kasei kit e. Sei ding tamtah um jongle, neihung kithopi nau, neihung lhatkhompi nau, neihung kipakhompi na jal uvin, kipa thu kasei chan chu hin tin, ihem tia kasei khel aum a le, neingaidam uvin lang, kasei lhinglel aum a le kihethem u tin, tuni a hi, hiche lai muna kin a hi nehkhom kibol ahi, koimacha an ne lou a kile lou diu ti toh chun kahin tep nom in, keima seinom chu hitante, kakipah e. Kipa um in, thusei thei mama in kipapi uve. Tunia hi phat hin mang chomchom ho hi chunga kipa thu sei diu dan ahi. Hichu phat abana jong hi um nalai ahi jeh in. Ahile tuhin abana chal kit u tin houlimna ipat diu ahitan, houlimna hi kin neipa, tunia kin neipa Pa Paojam in eineipeh uvin tin, aman kin anei sunga hi maicham semna innei nu a kona jong ahin jom jom hon dingin kahin temin, tuin kin neipa phat kahin pe tai. Amasapen in, kataona ngaiya, kathumna ho phatthei bohpeh a, hingjing Pathen kathangvah masang e. Tuni hin kalungthim a hi mi hijat in neingailut diu hi kana tahsan pon. Kavet le, kakipah in, mi hijat ngailut jeh a, kin le dang tamtah nadalhah uva, hiva nahung u hi kakipana jal le, nangho kangailut jal uva, ijakai a nakom uva, kipana sahna, ngailut vetsahna salam kanbol ahi le. Chule, program hi ma sahlanga kin khat nei kit ding jeh in achi in, ipi jongle phat dungjui in kimangcha taute. Tuni hin themkhat kasei nom e. Keini chungchang sei dinga hi, Pu Thanglun, A form a jaopa, ijakai a, asuhtung a jaopa hi kangaise ahin, ama hi konmona khat nei jeh a chu hung lou hitan tin, hijongle keini hi ipi ti kichen ham ti jong chu neokhat hin seidoh inge. Keini kichen dan hi, kei hin nungah, mun chom chom a nungah kahel vangin kanu le kapa hin pute chanu toh kichen dingin ana phatsah hon. Ahile pute chanu toh kichen dinga kaum jing jeh chun marriage bol dingin kaum jing. Marriage bolna ding chun sel jong, loi jong kakoi koi jing uvin phat seh. Ahile hung kitol, hung kitol in ahile, aphatcha a gadoh a, aphatcha a kichenna kin bol ding chu ahi theilouna khat chu, kei hin Thangkhounu hi kana ti ahi. Ama chunga um nalai jeh chun koten ipi tapon. Ahile, akipeto lou chu marriage um thei lou. Gu tho dinga lha. Gu tho dinga lha phat chun, kaloi mi sagi, kei khum a get, jeep khat kavai kache tauve. Kache uvin, hichun kaga pui uvin. Ahile, chulai phat na chu, itobanga kanum kinam taile, discipline kana po kit kei u. Achu marriage bol thei chan chan kit na. Achu, phaten chang mong kila hana jongle, marriage kabol thei lou le. Hiti hin, kakinepna toh, kitoh lou hin, hinkho kan mang in. Kagel gel lai le, ahivang chun Pathen in lungset lhon in. Kum 50 chan a hi damkim sel a in lha hon phat hin. Kagel in. Tuni nikho man ding dan hi kakihou hon in. Ipi jongle, eini khona sum put talou ahi jeh chun, chate ho seipeh hitin, amahon pha asah uva le, iman ding, pha asah lou le man ding ahitai. Tahi, kana kigel lha hon ahitai. Akum alha, ana kihe behseh lou vang kan pa hung nai ta, hung lhing ta. Hiphat chun, chate sese koma kasei nai. Amahon jong gel uvin, bol lou te. Nei le neilou thil chu um ahin, hinkho kiti hi Pathen khona um ahi. Aman, tuchan geiya, kum 50 chan a jong nanpui hon a, keiho jong. Hita hi, dam a ninpi jeh u hin, keiho jong sum le pai kho lou thei thei kho lou un katin, bol lou te, anti ta. Bol lou te anti phat hin, kang kilo si jep kit in te hin. O, bol dei ta le, sel khat beh hi, kanti kit in. Sel chu man khulom peh peh gei. Sel khat beh that lou te kati. Sel hi kahol e. Kahol in. Nao gup le keh khat kamu e. Ama gamla. Akaina le le jong. Hilanga ho man jat lut ding khat e. Hiphat chun. Hiva. Thangching ding pi a um ho. Hencha kiti, Kenya, ton kamana, kopa khu. Ama khu sel nei. Ama koma chun kaga sei nei laman. Achal vang chu kanei pon. Anu api ni amin. Ni chu aching ahin khat chu api lenpa chu aching ahin. Khat vang chu chanei lai hi. Ale achingpa chu kahol uva le, kangaito uva le, achingpa chu kahol mo. Kei jaona kaga che hi. Gamla sel hol a. Kachanu hin, kache, Hencha koma chu kapa jong hung de he sel hol a chu, ati. Kum 50 chan kichenna kin bol dinga, ahile sel hol a chu hung jou ding ham ti. Achi tahsan lou ta chu. Kum 50 chan a, kichen kei kum 50 chan chu, gamnoi a chu sel hol a hung jou ding ham ti chu. Kei kaga che. Ka kilhan ni lhum kei sil hol in. Sil chu akichapa hi ka ga mu. Camera kan kap doh in. Hichu ka cho uvin. Hiti chun sil lei lei jong chu an kai nau ahi. Mi gari an poh kit nu, apoh lhahna ham, hoilai a lo ham kiti lou. Agai a cha sunga nau hi asuh dih khau. Hiphat na chu, hiche sil chu ka tha lou. Phat lim masanga ka tha. Phat lim masanga kithat kai ta. Ahile va chun ama jong hi sil ama thi tan, ipi ti di tam, ta hi ka ga kou le aman jong. Achuti ahile, sil hi apum in kihon kilah uvin katin. Nang ding chu sil mama phar ham, ahile sum phar ham, khat chu na pe vinge ti. Kei ka nom kit tapon. Thil kicho a, ahi khat phat na ama apum chan kit ding chu kei ka nom tapon. Hichun, ahi pi jong le pu pan, min kibo dim lou, chang kibo dim lou tin, akeh keh in. 50-15 po tate, ka kithan amang kipah in. Hichun, akeh in le, akeh a chu bong khat ka choh kit. Kei hin tunia hi, langkhat a chu ijemtia sei mat lou a chu mi hi hung tam kha le kati uva, ka thoi jouse jong ka phet. Ahivanga i dim soh kei tho ve tunia ka kibol sung hi. Hijong chu ahin, chule achate hon, hitobanga nu le pa ngailutna nei uva, hung kithukhom uva, mama panna hung kihom uva, sil cho ding loi, sum cho ding loi, pala kipei ding loi, hung kihom uva ta hi, pan an la u ahi, ka pachat uve. Ahin, a upa hin, mun chom a um ahin, anaopa jong hi service a tohna sot lou lai hin. Ahijongle ama hi numei vangin, nei lam hi, ka pachatna khat ahi. Ama jong hi, ka gel dan a hi, Pathen hin, pasal dan sem e. Pasal ding an sem. Ahile, keini nupa hi dan han le, numei neilou ba, pasal ngan be toh. Kam han ding chu, nu mo sa a, la sa ma hi pa, numei an hei lou. Ya hi tua hi, ama hin. A u te um hi jong le, ya ka ya bol thei kit. Bong thet a, bol kit. Hitia hi um ahi. Ahivanga chu hoilai ham phat phat le. Su gui gui ding gu kit na. Tha li li ding gu kit. Ahivanga chu thil hi ngaito sanga hoiya bol lou ji phat le. Ahi chu chu ka sumil ji uva kihou le. Thil abol pou le. Lunghan lou le tai ka chim. Tai ka mo le. Ka loinu jong hi, hung kichen hon a pat a hi, khat piang ka phat sei kha lou chu ken. Ahi chu thil pha bol, thil se bol lou kei, phat sei lou kei. Ahivangin, ka gel gel ama hi. Midang vang chu kahe pon, kei a dinga helper phatah, idea share bolkhompi dinga phatah ahi ti hi, tunin mipi anga kaphongdoh e. Hijeh hin kagel a le, ama chunga kakipah e. Kum 50 chana, kahung kivopna hon ahin, atamjo hi ama idea kalah hon, aphat khat. Kei idea akilahna hi asetna jong um ji. Hitobang hin kahung um. Ipi chu jongle, tuni hin kum 50 chan chu Thangseiham kitho le, tuvang in kithi jongle, khoh talou ahi. Thangsei kum 60 kalhin phat le, thi jong lang khoh kasa tapon te. Tunia hi, tehse kha ngaise a le, tuni hi, chon ni han ni. Amahon chon le han abol, huipi hi abol ham tai le, athi phat u la langa kilam ding. Lang teng a kivui lou chu. Sa ai sa ngai ho. Lang jol a kikan be. Mipin adung vai kilam tin kitoi be to. Hichu kho loupi nau hi. Tuna jong hi kum 50 maicham hi. Alangkhat a igel a le chun, tuni program ho hung bol lou thei. Ahivanga chu Pathen in ingailut dan hon le, kagel lou kah hon a thina thei a katu hon ham, ahilouleh boina a katu hon ham ti kihelou a, hinkho imacha hilou beh, 50 chan in puilhung hon jeh ahi, kipa maicham kibol e ti hi kasei doh e. Kipa maicham kibol ding phat na chu, show hi bol lou hung khoh ta. Hia hi, show jong hung kitung kit e. Show nga mopo dingin pastor pa, ama jong hi, akin a jong tamtah um inte, hijongle, program ase khum uva pat aman jong, hiche program lo ding ahi, ama jong um jat khe ta in, ama chunga jong kakipana kahin phong in ahi. Hiti hi hin, condolence a, minister pa hi chung langa khu, kin khat anei kit e ama hi. Nei nei hethem in kei hi tua, kache de ta ti. Hiche jouse hi, tunia vahung to ho jouse jong hi, kin khat cheh nanei uve. Chu hi, chule, tua, cultural a kalam khompi, nute ho jong hi, ngailut dan hi. Phat, niam phat ang ti phat le, nga tau te, anga ding nga tau. Niam phat ang ti kiphat, bol kit tau te, kati kit. Tua kabol lhau hi, vei li vei nga kakhel nau ahi ta. Na ta hi, kabol lou. Amaho jong, bol lou dinga, alhah te ngai le, phone a jiu chu. Oh, min kin dang i dang jong neilou a, ama kin a, chang khat beh kiman lou, kho e tiu le. Khohsah tah a, hung kimang sai. Hihin, nute, lam ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Kanunga hi, sei ding jong um ahi. Maicham tai ka pai diu ta. Ka pai ta na. Sao sei behseh lang. Kanunga sei ding hon. In vet da kit uvin tin. Asei ding chu tamtah um e. Kakichen lai thusim a jong tamtah sei ding kanei hi jong sei da tange. Atamjo nahon ahe ngai ta. Tuni hin. Kakia sangkhol hi, chungnung pa hi hemsei chohpeh. Noinung pa hi beijing chohpeh. Hemsei ni cho in, ka mess pa vang chu, ka apon kakikoi e. Kanaote hon ingailu e. Khohsah e. Heu hi, alou ni athao ni ahi chun, Anti ding, sangkhol cha jong in cho hi. Tema jong kasuhset talou ding hi cho hi. Alou kona la kinei lou le ta. In umna kinei le. Mohset lou le ta. Kanaote chunga kakipah soh kei. Hichu, kingailut, kilungset kiti hi cho thei lou e. Khat koma, nin ngailu, kakiti le. Iti ngailut ham. Um thei lou e. Kingailut hi thil neocha hung kon e. Kingailut hung kon na hi hahsa lou e. Hia hi kingailut hung kon lou a. In kingailut thei pa khun. Phat ni alam khat an chesa. An chesa phat na chu. I kingailut na hi. Hung kon na, hung lunglut na hi. Ti jong kasei doh nom e. Hia jong kei kanaote jouse jong hi. Ala sei lou va, mui sei lou kana nom pon. Hichun, ipi sei jongle. Asei thotho thotho kisei tauvinte kata. Kalunghan na ding asei khah jongle. Ima kana gel lou. Hita hi, kanaote hi kana lom e. Tunin amahon kei chunga lhasetna, muisetna, tamtah neiu jongle. Kei vang kanaote hi. Alunglut mona diu, alhasetna diuvin. Kabol poi ta kaum e, tuni a hi. Hichu hintin. Ipi jongle, tuni hi kei a dinga, keini dinga, ni loupi. 75 kiti ho chu, kamu hon, kamu hon lou kithei talou e. Ahi tunia, 50 kiti, anniversary hi. Kamu hon hi. Nahon jouse jong kipapi uva. Hichea hi, thina manna kanei jongle, ama khu kin loupi khat chai sai tai ti. Nahon nahon he. Hia chu, kei jong kakisih talou ding ahi. Tua hi thina manna nei jongle, kachate jong kalhaset talou ding. Koi chunga jong lhaset talou ding. Hia chu, amahon. Sum le pai, amam lou, thum lou va. Ken hitia bol diu ahi kati le ama bol jing uve. Hitia hi hin kithopi uva jeh hin tunin pi jong le chomcha special a phat min pe na chung ichan hin chai katin, seisel seival an na Pathen le na nei ngai lam lang abana jong sei ding um ahi chun hichan kum chai tange. Ka kipah e. Amen. Ka kipah e. Tuni chan chan a eihin puilhung. Ka pu ka pa hin sem a, kei jong mihem a eisem a. Chanu chapa eihin hensah a, tunu tupa eimusah. Chungmang Pathen ka thangvah e. Ajeh chu mihem in asem thei lou. Chanu chapa, ina kingaitona chu cha le nao kinei intin, tu le cha hung kinei intin, itute hung kimun tin, tuni kiti nikho hi kimun te ti hi ka kichen til hon a chu, ka kingaitona ana pumom lou khat chu, ka kingaito kah a ka phah jeh in, Pathen koma kipa maicham ka sem lou ding chu ka nom han lou jeh a, boi sesu han lang, hel sesu jong le, ka ti hon a ka hin sem ahi ti chu kan seidoh masat hin tin. Program jong hi akino in athi to, amang to, ipi to ahi in. Ivang ngai tai. Keu momo hin thil khat ka bol got u le ipi ham khat chu noh pha khat um chu angai na ahi in. Ahivang a ken kho ka sah poi, ka lung jong aneo chom poi. Ipi jeh ham iti le leiset chunga hi Satan gal kisat sat jeng ahi. Hijeh a chu hiche ho jouse jong chu aso so so tante tia ibol ding khat hi jang kia bol ding ahi ti chu ichepi uva. Tua hi a program ho hi kichai pai ding ahitai. Mongkot khopi sunga nu ka chanpi. Kei dinga ka chate ka naote ngen ahi tauvin. Nute ho tuna lasa ho chu nachung uva chompet kipa thu ka seinom kit in. I khohsah dan dan u chu iti he nunga in chuchea seita a iti dan a hiche chu ibol lou diu ham atiu le. Amaho le amaho kiham bol tenga tunia chu lasahna kin ihung manpi jiuvin Pathen in phatthei boh u hen kati ahi. Ka kichen thu hon le, thil ning thil kah ho jouse chu ka pau in ahin seitan. Seithei le seimo le ama pasal asei ahitan. Aban chu ken kaha sei talou ding ahin. Tunia condolence program hi, kei idea hi, adih chan a ken ka podoh hi, ipi jeh ham iti le, ka jinei masanga kana chen khompi na. Sopi sanggam ahi nu le pa te, pi te pu ho ahin. Keini ka kichen jou hon ahi. Tu kum 50 kah ahi, mi hijat hi dalha ahi. Ka sopi ho chu ken kum 50, ka jinei a kipat na kum 50, Jubilee ka man ahin, amaho hi kum 50 hing jou um behseh lou ahi uvin. Hijeh chun insunga hi Pathen in, kei hi, ka neo lai uvin ka kilhai teh uvin, anu kha kha thil apai peh po kati uvin, anu kha pen ka pang jin. Hijeh a hi tuna jong hi atah tah jong hi thil apai peh ka po hitam kati ahi, hiche hi bol lou hithei lou ahi. Leiset chunga hi en, kichen kel Jubilee khat chu iman ding ahile isopi ho, ana mu lou ho chu na. Mihem hi lhagao um ahile amaho jong alhao dam intin, ken jong tunia kipat na amaho ka geldoh jing na hi mangthah hen ti tabang ahi na. Keima chang kilunggel hi bouve, koiman jong pha eisahpi ahipoi. Ka tepi le ka tepu jong amani khang sung sese chun kipana kiti mong mong hi ana um khapon, gentheina le hahsatna ngen ana kitoh in, hijeh chun genthei tah in ana thi hon in ka puna in, tu tabang hi hile, hoitah a, adei dei adu du ka pe hon a nomtah a, kana umsah ding phat chu ahin, ahinla amani khang in, amani vang in ana jo talou jeh chun genthei tah in, leiset hin hinkho ana mang hon a khang lhung kei hon in, nom asa hon poi, hiche ho chu ka ngaito le, ka pohnat jeh a tunia hi, hiche ho chu hung kisei ahi bouve, hung kitong ahi bouve, ti chu ka seidoh nom in, mi ho chun gel le iti kipana nikho a, hiche condolence hi kimang ham ti chu alungdong tamtah um intin, keima kilunggel a ka hin bol ahin, ka bol khel tah a ka hi jongle, Pathen in eingaidam intin, nangho jousen jong nei ngaidam uvin ti chu ka seinom ahi e. Abana, ana bol tuna chun, hin sei be ta ding ka ting. Asot e tin jong ni na mit kan hi ta diuvin lang. Kei chu ka dindoh kalse, phachompi ka sei ro toh ka ngah kit lou ahi, ajeh chu agenda dungjuia chu ka sei ji ahi bouve. Tuni kiti nikho hi, Pathen in phatthei eiboh a, kum 1979 kum chu nasatah in ka dammo in. Hichea chun Pathen koma kataona chu kachate hi hichan chan beh pha henlang kithi le kana ti ahi. Hiti chun taona kana mang khan hichan jong phakhop louva, tua hi kachate jong tegam kit ahitauvin. Hichan a eipuilut Pathen chu kathangvah loule kahinkho sunga chu ipi kathangvah da ham na, ipi a chu kipa thu kasei da ham ti hi amen pon kahung kigel lhahna ahin. Chukit le hitobang thu chu aum tah jeh a chu kageldoh tah jeh hon a chu kachate ho koma hi keinin hiti hiti lunggel kanei hon e kati hon a, kasei hon le kachaten jong khatchan eithuphatpi pouvin, Pathen in chanu chapa eipeh a, tunu tupa eipeh a, tunia hiche lai muna kadin hon a program ho jouse alolhinna hi kachate hon jeh ahi jeh in hitobang chanu pha chapa pha eipeh Pathen jong kathangvah e ti hi avel a kasei ahi. Mi dingin imacha hijongle chate jong kakingai, Naga gal lai chun mi vohcha bu ho pouva kicheng in ahile kagel a hi min beh chu kisah doh henlang, tolbu dunga chun, thing hoa chun bu kihon jeng ta jongle chun athil umdan chu eima a chu hi poupou le ti hi kana ngaicha in. Tuhin loi le pai, kasopi kasanggam, kaloi kapai, kakhang kibahpi ho vang chu kapha jou poi. Ajeh chu kahina in aphah jou lou ahitah jeh a chu kin phah teitei go jong lang kaphah jou lou ahin. Kana kingaitona neocha khat sanga sang joa Pathen in eipuidoh jeh in jong kipa thu kasei na ahi. ABC chang theilou in ana um jongleng, kaloi ho toh toh kahin tongin, kasopi kasanggam, achom in um tan tin kaloi kapai nungah khang kana man khompi kaloi ho chu tuhin ajite toh umkhom atam tapon, chujongle kahil jongle ahung ding jong khatcha um hih uvin. Ipi jeh a hung lou diu ham itile Kangpokpi langa cheng loi, Moreh langa cheng loi ahi jeh chun gam leiset hahsat jeh a hung theilou ahiuvin. Amaho jouse hung theilou jong hi kapun athouvin. Hijongle hiche chu vannoi program ahitan achom in notdoh tang kating. Pathen eilungset dan hi keihin kasei val lou le, kalungthim a kagelgel jing a, hiche vang katoh doh tah a katoh teitei ding ahi kati vang hi, kakhang sungin Pathen eipe ti toh hangsan tah in kasei ngam in ahi. Tu dinmun chan kageina hi mi hin sei le kati ima jong hilou va, atin vohcha bu dunga kachen chu kangaito le tua ka in ho hi anom a nom ahitai, mi a dinga chu bongbu tabang hijongle kei a hi anom a nom ahitai ti chu kasei. Hitabang in a jong eichensah a, chanu chapa eipeh a, tunu tupa eipeh a, Pathen chu kadam sungin kathangvah na hi chimchom ponte ti hi japi ho koma kaseidoh nom in, sei ding chu isei a le sei ding tamtah agenda um ding ahi. Hijongle tuni program hi, program ni inei ding jeh uvin, kei jong kakino jeh chun kasei ding ho hi kasei thei pon. Chule seilou ding ho kaseidohna jong um intin, mihem hina a chu gangchal a kahin sei hijin, seikhel ijat ham khat jong um ding ahi. Themkhat kasei be nom khat aum e. Keiho hi kana genthei behseh jeh uvin, kasopi ho kanungsang ho chu kapachatna hipon, kachate hihen lang, keima hi nang veiset aisetna hijongle, kanaote tua um talou ho hi, amaho hin, toka sangkhol a geiya kajipa hin kachate ahin, aneo uva pat a ahin ikhat uva, sum le pai kahahsatna, boina hahsatna kato jongle, hei Thongsei sum hija va nei, ahilou vale, heu sum hija kanei tapoi, hiche sum chu kanei lou le kalhin jou lou ding tai kati jongle khatcha jong eithuphatpi aumpon, eingailut dan u chu anasa in ahivangin, mihem chu eima a chu ima umlou va ahile, min iti lungset jongle iti chu mi chu kiphat a ham. Eia ima umlou jeh a chu ana kimidoh lou ahi bouve ti hi kaseidoh nom in, chujongle kapa hi athusim kasei ding ahi. Katepu hi mi hatna hin, kungkel hatna hin, mi hat tah ahin, atha ahat in, min mipha ati ahi. Koimachan Dokhomang agilou ve ana tipoi. Kapa chu min achalah nge ana tin, achalah nge ati dungjui chun ama hi lekha themlou ana hi vangin, Chandel district ahin, Chandel a khu, kakho uva patna hi cycle a lhaiya office a sum hol thei thei a kihol a, gam leiset beh lentah khat ana kichoh in, chapa tamtah ana nei in. Hiche achapa ho chu lekha hin simsah soh kei in, mi pha hiu jongle, hichea chun kachanga hin numei tabang kana hin, lekha kana sim pon, tichun nao ve pouvin kana pangin, solchah pouvin kana pangin, hitichun kana umin, khangtou lou tah hin lavai thavai hin kana cheng uvin. Ahivangin kapan chate apui dan chu neokhat kaseidoh lou va ahile, kapa lhan la kisem lou, avui khu la kimu talou, hiche jeh a chu, hiche condolence goma chu kasei ding ahi. Kapa hin cha apui dan chu kana gel in, keiho jouse i neo cha cha insung dimset na kachen u hin. Kagam uva chun Kuki jong acheng poi, Naga ho le Meitei ho le Pangal ho bou toh kacheng uvin, eimi ho chu in 10 le in nga in gup ti ho bep khu acheng in simkham jong kipoi hin. Hiva chu program khat na golnop inei ahile chun Meitei venga chen in, Meitei ho lai haraona pouva, jaosang pouva kijao ahin. Hiva chun kapa hin, kachate hi lungleng val inte atin, ama lamkaina chun ipui jiuvin, a program ho jouse kichai tokah in, keiho jouse chu hiche program a chun, Meitei ho program a chun kana jao jiuvin, kapan eingailut dan chu ana sa behseh nai le, tuna hi kaseidoh ahi. Kapen a pen a kapa hin, kapa hin min agitlou dan ati ahin, kabeng pheng a beh kha lou, vet jong eivetsal kha lou ahi. Ipi jeh ham itile, net kidan tah a anat lai nikho chun, ama hi ana na ngol ahin, ha net na net lai tah a kapen, kei hi kapen, kei hi kapen lhah lhah a kapa hi dam ahi. Hiche jeh a chu, ama hin Meitei ho aloi ho koma, aman leiset chunga chulh lhah ania kipat in kanat na dam jin, hiche chapang kiti chunga hi kakhut kalha lou ding ahi ti kihahselna kanei hi. Alungkhoh behseh in kavoh kha ding tam tin kalung akham se ti. Kapa kangailut dan thusim kasei hi. Hijeh a chu ken jong kapa hi, hibanga kangailut ahi ti chu kaseidoh nom in. Mihem hina tampi kahin seitan, kaseikhel, kaseival um le nei ngaithem uvin lang, chujongle kajite langa, kamajonte langa hon jong, o, anungsang thusim asei tiu, nei ti hih uvin, mihem khat in lunggel khat kinei gun kei kiti chu, isoh tokah kilungdam lou ahi jeh a chu, tuna hi tamtah kahin seikha ahi. Mihem hina kaseikhel ho, Pathen in eingaidam intin, seikha chang khat chang ni ho chu Pathen in jong eimalsom intin, maban in eipui jing tahen ti chu kasei nom ahi e. Labung BYD ho tin, Labung kichai le kin thempu pa in kigotpi diuvin hetsahna kanei, tuin Labung 7 BYD ho phat kanpe. Inu le ipau, kum 50 a kichen kal ahin lhinter koma, Jubilee ahin manna chunga hin, Youth Department ten jong, amani in kisem la hi kahin sah diu ahi. Reverend Kamboi, Church Pastor in phat in kilah tare kipa um te. Ngah lal pou tin. Pathen phatna i chang uvin, vannoi boina tampi um hen lang, chule tuni in eiho houbung sung le khosunga thina manna um hen lang, chule mun dang tampi a jong um jongle program te ho hi chal thei a i um jiuvin, ei chalsah uva Pathen thangvah u tin. Chule tuni a hitabang kin kibolna dinga Pu Paojam hin, chule inneipi hin, chule insung mite hon hitabang kin bol theina dinga hi kei jong chiphat la thei dinga in deisahna chung uva amaho jouse chunga kipa thu kahin phong kit in, Pathen in mabana jong phatthei boh uvin tin. Houlimna hi sottah kanei talou ding ahin, ahi chu i hetsau hin, khosunga thina man um jeh chun deibang tah a sautah sei ding jong chu kisun lal chu um tan, hijongle chomcha tilkhouna tabanga neokhat kaga seidoh nom chu ipi ham tile, Bible chang khat le ni sim u tin. Psalm sunga hin veleu hen, Psalm number 100na chang 5na chun gah veu tin. Psalm number 100, chang 5na chun. Ijeh inem itile Pakai nunnem ahin, alungset long louvin a iti in athoh jingin, akitahna chu akhangkhang in aum jinge, atin ahi. Chule, abana kaga sim be kit nom chu Ecclesiastes bung 9 chang 9na hi. Avelin kasimdoh kit nomin, Ecclesiastes Thuhilpa bung 9 chang 9na hin, Pathen in ipi noija napehsa nahinkho panna bei, nahinkho lhumkeijin, nadeitah najinu chutoh hinkho nomsel chan manglhonin, ajeh chu hiche hi nipi noija nangman natohga nahinkho sunga nachan ahibep e. Pathen athutheng phatthei boh tahen lang. Hiche lai kona ilahdoh thei u chu ipi ham, gah gelkhom u tin, gah seikhom kit leu hen. Hilai Thuhilpan asei chun, thil akibol jouse hi ipi ham tile panna bei jeng ahi atin ahi. Hichun Pathen in nipi noiya napehsa nahinkho hiche jeng jong chu panna bei ahi ati chu. Hichu tabang ahi chun nahinkho lhumkeijin, nadeitah najinu chutoh hinkho nomsel chan manglhonin. Ajeh chu hiche hi nipi noija nangman natohga nahinkho sunga nachan ahibep in ahi, ti hin hiche lai hin imu uvin ahi. Chuti hi chun tuni hin khatna gah sei dinga ideisah u chu, vankhopi theng ilhun teng uleh Christian tahsan chate ho, Christa hinna nei ho chun vankhopi theng ilhun teng uleh, vankhopi thenga chun nupa hinkho um thei taponte ti hi aumin ahi. Hia chu hi leiset idam lai chunga hi kingailu tah a ichen khom a, inchen isem khom ding, ahilouleh inchen louchen isem khom ding pa hi athupi pen in kalan ahi. Chule adeh hin, tuni hin gah ngaito leu hen, Pa Paojam teni hi Pathen phatna achanna hon dan chu, Pa Paojam hin chule Nu Ngaijahoi hi honin, Pathen alungset lhonin, mi tampin hitabang phat amu nom mu theilou tamtah um ahi. Hijongle kum 50 jen nupa hinkho aneina hon, inchen louchen asepna hon a, Pathen in amapui hon a, tahsa damsel a um hon a, kum 50 chan gei damna hinkho anei hon a, hitabang program anei thei hon hi ivetna le ochat jong umin, kipapi jong umin, Pathen in nasatah in phatthei aboh lhon e ti hi hiche laiya kona muchet thei ahi. Hichun kum 50 sunga itabang hinkho aman hon ding ham, hahsatna tamtah mang hon intin, dammo veisetna hin, ahilouleh thil jat chom chom kimu phun theina hin, kipakhom theina hin tampi um ding ahi. Hiche sunga hi boina tamtah um ding ahi, hijongle Pathen phatna chan hon a, damsel a kum 50 amu thei hon hi, injo asei hon ma banga chu Pathen thangvah lou thei hilou ahi. Pathen koma kipa thu seilou thei hi hon lou ahi. Chuti hi chun, hitabang hinkho sunga phat anei hon sunga Pathen tunia athangvah hon toh lhon ahi. Maban hinkho a jong hi agel hon ding thupi pen a iga tahlang kit nom u chu, injo a isei ma bang uva chun, van khopi theng ilhun teng ule, tua leiset a hinkho iman tabang a hi, nupa a inchen louchen sepna chu umtalou ding ahi. Hichun, hiche leiset a i um lai sunga hi, Pathen gingpum a, Pathen deisah a, inchen louchen isep khom a, kingailu tah a hinkho iman khom ding pa hi athupi pen tah ahi, ti pa hi iga seidoh kit nom nalai jing ahi. Ahi chu ipi ham tile, kilungsetna kiti hi punsah jing angai jin ahi. Khangthah chu hi hon talou ahi, ateh lang chu tah jongle, iteh nung chan geiya thinan eikhen tokah a chu, kingailu tah a hinkho man khom a, tunia Pathen phatna jal a kipana maicham isep ma bang uva hi, hitia chu maban a jong isep theina dinga hi, kingailu tah a, kilungtoh tah a hinkho man khom a, nupa ho kikah a kilungsetna punsah jingna dinga hin, iti pan ilah ding ham ti pa hi igel khom jing a. Chule solchah Paul in jong Ephesia sunga chun, numei hon atoh ding dol, pasal in atoh ding dol asei a. Chule hitia chu kithokhom ding dol thu asei a. Ipi jeh ham tile, kingailu tah a hinkho man khom theina dinga, kingailu tah a hitia chu panlah khom theina dinga chu, hitia hi asolchah Paul in jong Ephesi bung 5 sunga chu ama hin ana seidoh kit ahi ti chu imu uvin ahi. Chuti hi chun tuni hin, inchen louchen theina ding ahin, Pathen gingpum a hinkho iman ngai jin, Pathen sumil louva hinkho iman ngai jin ahi. Bible a imu uvin, Noah hinkho ivet na le, amu lou lai hi vang chun, Pathen thupeh pa chu aman anit in, hichun a insung mi kihinso theina dinga, kong in nei asepna chun, aji acha a insung mite ho kihinsona anei thei ti imu uvin ahi. Chule Abraham hinkho ivet kit na le hin, hiti chun asopipa Lot toh hitia chu kivop khom a, inchen louchen hita chu asep uva hita chu hung kithokhom khom, hung kiloikhom khom ahiuvin. Ahinla Pathen phattheibohna sangtah ahung chan uva chun, Lot in adei, Abraham in adei tah mun akilhen thei hijongle, Abraham chun Lot joh chu adei mun kilhensah dingin thu apen, jet langa nache le jet langa, vei langa kache ding, vei langa nache le kei jet langa kache ding ahi tin. Ama chun deilhenna thei tha nei jongle, asopipa joh chu apen, hichun asopipan adei mun akilhen in, aman alhen louna gam chu, hitia chu akilhenna aum a le, muthei a kilhen ta, akilhen sanga chu, muthei louva akilhen pa, Pathen deisah pa chun, ama ading khonung in phatthei channa ahi joi ti pa chu, avel a geldoh kit utin, mabana inchen louchen isepna dinga hin, achesa phatna Pathen in phatthei eibohna sanga, mabana joh Pathen phattheiboh ichan jing theina dingin, kingailu tah a, kilungtoh tah a, hinkho iman khom a, Pathen deisah a, inchen louchen sem jing dingin, Pakai minin achaina geiyin kahin tilkhou nomin, Pathen in phattheina boh lhon intin, kipa um mama jengin, hitabang phat hi mi jousen mu nom a, mu theilou. Namu nom lhon ahin, Pathen sumil louva, Pathen nathangvah jing lhon ding ahi, ti hi achaina iga sei u toh lhon uvin, keiman taona khat hin nei ing ting na, maicham ho jouse lhandohna toh kahin bei ding ahin. Langa hung tao jeng e, nunga jong la upai umlou tan amun a stage in a pu hi jeng in na. Pathen henga taona nei ute. Ei ngailu jing uva Pathen, nang nahi jeh in kakipah uvin namin kathangvah u ahi. Tunin jong kapu kapau, Pa Paojam le insung mi, adia in neipi, phattheina boh jal a, tahsa mihinga ahung penlhah lhon a patna, nangma nahin chintup a, ji nei thei a, mou nei thei a, tu le cha nei thei a nakoi a, chule akichen lhon a patna hi, nangma phatna jeh in, hahsatna boina tamtah um henlang, ahilouleh kipana nopni um henlang hijongle, nangma nahin puihoi lhon a, tuni hin, vannoi leiset jeh, ahi nalai jeh in, amun mun a gal le tol um henlang, kitha kimatna um henlang, dammo veisetna hilang um henlang, nisa sat val ji, tui sang let ji, boina tampi um jongle, adeh in jong hiche kho sunga hin, tuni jeng jeng in jong thina manna um henlang, chule hiche khopi sunga, hiche gam sunga, bandh strike te ho, rally te ho um henlang hijongle, Nangma lungsetna vangin, hiti chana boina tampi um jongle, na lungsetna na chana, program te ho chalha thei nei koina chung uva kakipah uvin, namin kathangvah chim pouvin ahi. Hiche na vetsah chu nangma na lungset mama in, na ngailu mama in, kum 50 sunga hin, amani a dinga hin, nangman thilse nabolpeh pon, thilpha nabolpeh jinge, na ngailu e ti kamu jeng uvin, namin kathangvah kit u ahi. Chuti hi chun Pakai, tuni hin amanin jong, akipana jal hon le, mabana, nangma phattheiboh ding, adeisahna jal honin, maicham ahin luidoh kit lhon e. Hichun, hiche maicham hi athon hisah hihen lang, kapu Abraham in, pumgo thilto, gimnamtui ahin to tengle, ahin bol tengle, hiche gimnamtui chun nangma umna lamchan alhut phah a, nangma nalung alhai a, leilam phattheina boh a, lhagao lam phattheina boh ma bangin, tunin jong amani a dingin, gimnamtui bangin sangin lang, hiti chun tahsa phatthei achan lhon a, damtheina anei lhon a, lhagao a adamthei lhon a, a inchen hon, alou chen hon a, mabana amachal hon a, akhantopi hon na dingin, phattheiboh kit din nahenga kataovin ahi. Chule kum 50 sung, nangman phattheina boh banga hin, ahung lhung ding phat le nikhon jong, nangman phattheiboh in lang, ahinkho lhung kei hon a, nupa hinkho anei thei hon a, inchen louchen asep thei hon na dingin, thinan akhen tokah a, nangman hitia chu kingailu tah a, kilungset tah a, hitia chu hinkho aman khom jing thei hon na dingin, hiche maicham hi athon hisah louvin, nangman vil jingin tia, hichea chu eingailu penpen uva, athisan mantam tah eilhatdoh a, Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Seima bangin tuin maban kadak un kilah kit le kipa umin te. Pastor pa phat kichai tah in tuin, special number Pa D Thanggoulin, Men Secretary, ama in phat in lan tin, ama jou le houlimna ipat diu ahin, houlimna khotol haosapu in kiginpeh diuvin kahin hetsah e. Pa min Pathen in damna eipeh uva, iphat te ho tu phat chana itol thei jeh uvin, phat masapen in, phat pha phat hoi musah u Pathen thangvahna ipeuvin. Nalung u dong mai thei in, vepa kahi vanga hi, insung mite a kona deisah hijeh a lou thei louva kahung din ding hin tin lasa jong. All round a chu kahin pu ding dan hin. Chujongle, jan hi lam in chun adap lai kilhei lhei le, ko apo thim in la hi ahi banga kahin sah doh jou lou jongle, hin hethem diuvin kahung tao masan ahi. Pathen vahchoi la Pu Jeff in asah, O Pakai kachunga thil ti hi kahin sah ding hinte. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello. O Pakai kei, hoi kahi a, hibang lom lom a nei ngailutna, nei lungset ham, Pakai keima, aloupi e, o nei it dan hi, o, ka chonna le ka lunggel ho, ka insung jeng jong lou, hibang lom a nei ngailut hi, loupi kasa e, o ka Pakai. O loupi pen Pakai nunnem, ka vahchoi e, o hallelujah. Leng jouse le achungnung pen Pakai nang bou, o Emmanuel. Le la jong kihei jing in, kan um thu jong alamdang in, ka u ka nao, gol le pai te, kum tin lha tin in jong mol lim ta. Thinglel lhasam na cha keima, hichan chan a nei pui nung hi o. Loupi kasai, aloupi e, jeilan sa choi le tange kum ko. O loupi pen Canaan gam, o ka in ding, leiset hi ngai talou ding chu a, lei kipana sanga len jo, tonsot kipana kim talou ding. Oh, tu le tun jong anom ngei e, tahsan na in ka lungkam hi in, ka muchen tai. Hallelujah, Christa thisan a tipna gam chu. O loupi pen, Pakai nunnem, ka vahchoi e, o hallelujah. Leng jouse le hatchungnung pen, Pakai nang bou, Emmanuel. Pathen in phattheiboh diu hen. Kipa me. Ha kai nang jong hithei lou hin, kai gam behseh jong hithei lou hin, hoi bep seu khat nai kai diu hi mai in tin. Tuni hi leiset chunga dinga hi tohkhah behseh lou hin. I tohkhah uvin kipa um e. Ajeh chu i tohkhah lou, i tohkhah ding teng le kipa um ding ngai ahi. Ajeh in, ajo in ka chen, athi tena, kipa um vale ka ti. Nommo sa hiuvin, athi ding masa te ase hin tunia um kim ni pena ma thi jong chu pha e, case ten khat he ka ti. Hi chu mihem gel dinga chu nom ji pon kei thusei jong le. Ahi chet pa chu kasei dan e. Kipa um in. Tua hung jouse jong hi ngailut mong mong a hung nei ve. Na ngailut lou le na hung lou diu ve. Tunia Jubilee mang teni hi ka ngailu mong mong e ta hung jou kei nei ve ni. Nangnin jong na damsung hon in hiche ho hi agenthei ni nop ni le ni sumil hon hi ben tunia hung ho va. Ajeh chu kijotna jong um ahin. Chule athi jong um ahin, tamtah inei uve. Chu jouse hin dalha hung ho chu na ngailu mong mong hon ahi ti chu amasa kan sei nom e. Chu chu hin tin, tuni hi ngailutna ichi vanga, ngailut mong mong kiti ho chu, atah beh ho chu hi di dan ahi na. Ahung jouse nei ve, ngailu lou ban ahung jou la kho he, ngailutna chun na pansau ta ho. Chu chu e. Kam nom hi ka ching e ti jong nam mai thiu hi. Kam khom e ti jong. Hi jong le angailu nai ta ve tunia hi na. Kipa me. Ahi na dia ka sei nom chu chu ka u teni hi ka lung se. Nom he nang hi le. Ai ta la sem kha lou pa nu la khat ka ni sem o ne. Hung kile kit tua Pu Tong ho chu kei ni sem. Christmas ho la ti chen na. Chu chu, hiche thu song chu sei thei hi, hi jong la hai tan te che lang chu na. Tabang khat chu nom e. Chu chu hin, kipa me, chu hon a. Ajeh chu, Pathen in phattheiboh hon in tin. Chule, kho neite eiho dingin jong, akho cheng eiho dingin jong kipapi aume. Ipi jeh ham itia le kum 50 kiti chu, eiho hi kum 11, kum 2 bep ihi nalai uvin. Ahin, gam chom hita jongle, a program kimanna inei thei jeh uvin, Pathen in ikhoisahpiu jong hi Pathen thangvah in um hen o. Hijeh chun kipa aume. Inei kha lou, inei u ahi na. Chu chu ahi. Chukit le, kasei nom khat kit chu ipi ham tile, athah cha hijongleu hen, alui ho nei jat jat, bol jat jat, to jat jat, ito u ahi na. Tuna koiman to kha behseh lou hi. Golnop, hiche lai kah, tua kigen kah le sa golnop jong kipa um tah hi. Na potdoh le kipa um lou hi na chi dan chu. Chi a chun hapan kipa u te. Hilai kah sung hi. Na potdoh le lam le le chun. Mi thi nia ipi dan nang hiti hin ti jong mai thei kit hi. Hilai kah vang lam le jong chu khoh lou hi. Ajeh chu a program kiman na nung ahi a chu na. Chi ajeh chun kavet na hile, kholin jong nei kha lou. Mi tam jong nei kha lou. Eiho athah cha hi vang uvin. Thi ni jong inei uvin, kijot ni jong itoh kha uvin, chule kipa ni jong, Jubilee man jong inei uve. Hitobang hi koiman thum lom lom hi nei kha lou hi, nihon inei jiuvin, kakipah e kei vang. Ole nakipah lou ham, chuchu e. Chuchu hin tin, achesa ho a ibol khel ho hin tin, ibol kha ho hijongle, akum lhom in tin, akum tam hijongle, Pathen koma kikhol jiu tin, Pathen koma ngaidam kithum u tin, tuna teni jong abol kha ho nam jongle Pathen phatthei boh tin, abol khel ho nam jongle Pathen ngaidam pe tahen, kakipah e, cha chu se. Abana hi houbung te phat ahin, houbung secretary pa hi hung lou jeh in, kei in ngen se jengin, hichun ken phat kan lah ding tan tin, kon deh hijongle. Kipa umin tunia kin nei teni, Pa Paojam le Nu Ngaijahoi hi otchat um mama honin, kum 50 jen kichen kal, Jubilee mang thei dinga Pathen in damna pe hon hi kipapi um mama in, amani jong akipah honin, eiho jouse jong ikipah uvin. Hitobang hi mi jousen kimu nom soh kei ahin, ahivanga mi atamjon amu thei lou, amu hon hi, houbung pin jong ikipapi soh kei uvin. Hichun, hiche kipa vetsahna in houbung mipin jong themkhat cha hijongle akipe nom in, atam alhom thu chu ahin, kipa vetsahna in ipe nom uvin, chuchu in neipa hung dingdoh in tin. Kipa ume. Chuchu houbung ten kipa thilpeh a bol thei sun hung kibol hin tin, tuin houlimna abanin pute phat hin tin, insung mite phat, chuchu aban ban a hung kitol ding ahin, tuin pute in phat in kilah tale kipa um inte. Amasapen pen in Pathen thangvahna kahin pe e. Pathen in eilungset u, eingailut jeh uva tuni a jong phat pha phat hoi hitobang phat pha ho kimu jeh in jong avel in Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi e. Tuni hitobang kum 50 lhin ni kichenna hin teni katupa le kanaonu chunga kipa la kahin sei kit in ahi e. Mi tampi in hitobang hi akimu nom in koiman amu lou pon. Ahinla amanin amu hon hi ken jong kalungthim in kagel in ahile amani dinga hi iti kipa um hitam, iti lungnop um hitam. Eihin jeng in jong, eiho hi le kiman lom hen lang hijongle, ihinkho kum, ikichen kal kum 50 hung lhin masanga leiset na kikhen doh ahitan. Hitobang hi um lou lou hin. Amanin ahung kichen nikho hon a pat genthei hahsat ni ana um hen lang, boina tampi ana um hen lang hijongle Pathen in hinkho tuimei tobang ahin chingpi hon a, ahin hoipi hon a, ahin mapui hon a, tuni 50 lhin ni a hitobang kin loupi tah ho amansah hon hi Pathen lungsetna hi atam vana hon e ti kahin sei doh a, chungkhat a kipa thu kahin sei ahi e. Amani hi gel a le ot chat chat jong aum in ahi e. Hinkho jong kikim ding la, chan gei 50, ikichen kal 50 lhin chan gei a Pathen in pui a. Tunia jong hitobang kin loupi ho hi koi jousen mang jou lou, amanna hon hi vangphatna achanna hon jong achung chon ding ahi jeh in jong kipa thu kahin sei kit ahi e. Phat masangin hitobang ho hi ani kimang, ani man ding hon hon jong hi, kasei dan chu, tu masanga chu hiche keiho a hi hung kondoh hon hin. Hiti hin ama hin, hiva khon um den pehpeh hi hile. Tunia jong hi ahin man hon ding chu, eikho a chu hitobang hi kin hi ahin man hon ding. Ei dinga jong chu vangphat hamphatna jong hung um ding ahin. Tuni in amanin hilai kho, kei koma chen hon vang chun hilai kho ahung kibol phat hin amani in khankho lang lang jong chu ahin gel kit hon in. I upa ten kho bol ta chu hilai a ithi ding mong ahi ti hon in ahung hon tan ahi e. Ahung hon tah jeh chun, akum hon akichen kum hon chu ahung kitol, ahung kitol na hile. Tua hilai a chenna hon a hin 50 lhin kum ahi phat in, hiva 50 aman den hon chu, khoneipa haosapu jong avangpha e ti kahin seidoh ahi e. Eikhoa chun henlang le, tua hi eima khoa chu kibol ding ahin, ahile eisanga chu haosapu joh chu, amanin dan dungjui ahin jui hon jeh chun, hilai muna bol hon ahile haosapu jong avangpha in, amani jong avangpha e ti kahin seidoh kit ahi e. Ipi hijongle, ikhosunga ana um lai jong chun, mihem hina an gentheina hahsatna tampi ana um henlang hijongle, o Pathen in aboina le hahsatna ho jouse toh ahin chomkhan peh a, vangphatna hamphatna toh ahin toupui peh a, tunia hitobang vangphatna ho achan ho hi kahin ahi. Chalam in jong Pathen in chanu chapa phatah ana pe in, tu chan geiyin tute jong, tu jong tampi anei kit hon tan ahi e. Hichan geiya Pathen in alam lama phatthei ahin bohna hon vang hi amani jong akipah hon ding dan dan hi tun amani kithi jongle, kalung dam tante, mong tante ti bang hon a chu, akipana hon hi alungthim hon hi chamkim mong mong ahi tan ahi e. Eiloi in kiot cha jongle amani hitobang ho hi kimu lou lou ahi tan, amani dinga vang hamphatna le vangphatna hi achung hon a, Pathen in phatthei aboh mong mong hon e ti chu kahin seidoh kit ahi e. Tuin ipi lam hijongle Pathen alungsetna hon, chate jong, midang in hitobang hi bol nge ti jongle, chaten apohdoh jou jouna, alelna, ina hiti hiti ti jong asei ding ahi. Amani vang Pathen in chate apasal ahin, anumei ahin, akoi hita jongle, Pathen in chapha, chanu pha, chapa pha ape in, achate in amani lunggel ho jouse chu suhbulhit a, kipasah a, chamkimsah ding ti chu lunggel anei diuvin, tunin hitobang tah in kapute, katupate le kakumten ahin gel uva, hitobang anu apa kin loupi tah ho ahin mansahna ho uvin jong, katute chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi e. Tupha kaneina hiti ho jouse jong chu ahi ti kahin seidoh ahi in. Mabana jong hitobang nu le pa kipasahna hitobang bol, atohna hon jouse a jong, katute jong Pathen in anu apa kipasahna ho hi malama jong phatthei hin boh intin, tua sangin jong phatthei hoi cheh in Pathen in hin mapui uvinte ti katute a dinga jong, aphatna ho kipa thu kahin sei ahi e. Chule anu le apa jong akipa hon ding dan chu, amani jong dam chom chom inte, ahinkho hon jong sot chom chom inte ti kahin tahsan in ahi e. Ipi lam hijongle tunia hitobang a katute in hitobang a nu le pa kipasahna nei hon a, chule amani jong hi mi lunghat nei hon in, amani in hitobang ahin gel hon a, ahung kihoukhom uva ahin seidoh uva tuni hitobang kin loupi te ho ahin boldohna ho jong, pate, nu le pa chunga jong Pathen apangin, chate chunga jong Pathen apangin ahile, hiche jouse chan boh khom le tuni in hitobang kin loupi tah ho ahin boldoh hi, achung uva kapute le kanaote ni chunga kipa thu kahin sei ahi e. Chule tua amaho jouse jong malama jong, tu mabana jong Pathen in athilpha bol jouse le atoh hoina ho jouse jong hin Pathen in amalam ho makai henlang, phatthei boh henlang, inchen louchen hi henlang, tute chate, moute chung hijongle Pathen in phatthei boh tauhen ti chu kahin seidoh hichan chu hintin, tun jong amaho chunga keihon thilpha kahin bol diu kanaonu ahin, chule kachanute ho ahin, keiho se chu hung kitol ding kahi, amasapen in keiman kipa thilpeh keiman hin pe masang teng, abana kanaonu hung hintin, abana chanute ho hung hin. Ni pute phat chu kichai tan, tuin program va chu ivet na le insung mite phat hiding ahin, hiche insung miten phat ahin lah masang uvin, insung mite phat sunga phat hin la ding themkhat aumin, hiche ho chu hin pedoh masang katin. Pon silpehna atupa Pa Jamkhomang in hin nei intin, aman ahin nei chai chai le nulam ho in kei hin vel din talou a, nulam ho chun phat nan kilah peh diuvin kahin teme, tuin Pa Jamkhomang kou masa ute. Kipa umin, pon silpeh chu silpeh jeng thei hin chang chang ni kasei nom in. Kei hi atupau, ani ni nei ve, ani nanu chapa kahin. Kapute hi, amin kahet lou tampi, amin kahet se, Pu Thangsei ahin, Pu Paojam ahin, Pu Remsei ahin, Pu Paosei, Pu Letthang, Pu Paolun, Pu Letkhojam, hiche bou hi kahet, adang chu kahet lou tampi min tin. Kei Thawai a cheng kahin, Thawai haosa, ana sat pa chapa, ani channa pa chapa kahin. Kamin chu nahet diu Jamkhomang kahin. Tupa kahi jeh chun hoitah sima tah hung ding kati le, kaloi hon, sai tham sao le kati kit. Sasamna kahung le kaloi ho apha in, bol chai kei uvin le. Nomtah a, thengsel a kaum ahi. Kakipah behseh in, kapute hi mi phate ahi. Amaho hi Mongkot, Monglham te, Mongkot te, chu thah khat ahin. Kei hi mi phalou kiti le, kakhangdong le kho kahin. Vo thei, tha thei lou kahi kapute dinga. Ahivanga, akam u, kachang khat changa anu apa ihouchet lou ahi. Chun kapute jong kakipah in, tuna hung khom jouse jong ikipapi u ahi. Bolthei kanei poi, kanu chu la MP langa kin khat a che lou jeh chun, ahung thei tapon, kachang seh a kahung ahin, hijeh chun bolthei kanei poi, kapu le kapi pon a chut ding kati hin, kasei khel lou, sei kingaidam ute. Amasapen in, keiho nu lam ho jong kakipah uve ti kahin phongdoh masa in, Pathen kathangvah e. Kasopinu tunia Golden Jubilee mute ni hi, ama nu lam ho ti ding tan jeng Mongkot khosunga hin hahsa khat kaum uvin, hijeh chun keihon jong kipana jal in thil neokhat beh bol ute, inu lam nu beh chu katom ute katiuvin, hiti chun kahung kihou uvin, kipana jal chun thil khat kahin peh diu ahin, nu lam um chang chang ho jong chu hung doh un lang, hiche kahin bol jou teng le lim kahung kilah u le keiho phat chu kichai ding ahi. Kha jong akino jeh chun sei ding tamtah um jongle sei da tange, hichan chu tante. Ahile, phat thum chu hung kimat chet jing tan. Ipi hijongle, insunga tute in jong phat amang nom uvin, chule Doungel chanute ti tauten na. Insunga Doungel chanute jong phat amang nom uvin. Tute in hin mang masa uvin lang aban le chanute chun hin mang peipei uvo le. Chomcha cha hin sei uvo na, aban program jong um nalai. Cha ka te sei te nge. Ka kipah in tuni, ka u teni, ka upa teni kin ni. Tuna, i va sei ho ka, boi ang kitom, ai ngai ang kitom. Kipa um behseh jingin. Amani vang pha nin. Kikim selin phat na mang nin, keiho hi ka meithai gam tauvin. Phat i man khompi ri jong um tapon. Hijongle tuni a, phat mang teni hi. Ka upa Jam hi, an ne khom an dol khom ka hiuvin. Ama hi a gollhang lai a hi, va chaleng ti va jing, in a jong man lou, natoh ri jong dan lou, va va jeng, toi toi jeng. Thangkholun toh, tute va va jeng, ka lhang gam sunga khol lou, ka la phai lou, khol lou. Tute va va jeng, ana ta hi. Ngai ho an kimat dol na ngui tap jing an. Ama koima la thap a jo lou ram ka te la ngai ho uicha va sa jing ngui. Kipa um le jing in. Tuni amani hitabang kin an mang na ni. Koi jousen kimang jou lou ahitan. Amani an mang jou jin jong Pathen koma kipa thu sei uvin. Chukit jongle tuni a hung kikhom ho jouse jong hi angai lungan beh chu kihi nan. Hijongle, kinei joule chun tuna hi, anu apa boncha sem thei ahinla, akivaichat ji chu ima kibol jou pon. Ken jong pon khat beh hin silpi nge ti chu kan sei nom hin tin. Amani kichen ja hi ka pu Jamkhojang in, ka u Thangkholun a keng bei boh dinga pha ana sa ahin. Chan gei a chu thu ana kija hi. Kipa me, chan. Kipa um in, ken jong tunin, insunga, tuni kin nei teni a dinga hi, anaonu, Paojam a dinga anoiya chet kahi in. Ahinla, kei hi, anoiya chet kahi vang ama hi, kajop jou pon, kakhep jou pon, hijongle Pathen phattheiboh kachang uvin. Tunin kagel phah lou beh chan pha kachang uvin. Kanu kapan eidalhau hen lang ka u nun asei in. Genthei te hahsa te kahi vangin. Pathen in ka u teni phattheiboh in tunin. Jubilee mang thei a kamu hi kagel lai le. Pathen phattheiboh kachan nau ahi jeh in avel vel in Pathen kathangvah in. Tunin ka u teni hi nei jou in lang thilpha tamtah tah bolpeh lang kalung na chim ding ahi. Kachung uva kanu kapan eidalhah uva. Genthei thohpi ho kachung uva. Amopohna ho hi kagel a kahi le, keihon kaletoh jou pouvin. Hijongle Pathen in phatthei aboh hon in. Ani hon in mi chan khah lou, mi tamtah in chang nom a chang jou lou. Chan pha chan hon jeh hin kakipah behseh. Tunin kei le kaji kachate, kamoute, katute. Alentah jong kabol jou pouve, hijongle kakipana jal lou chun. Kachapa le kamounun, athilpha bol hon, ipi ham api le apu anga, kipa vetsahnan, thil chu hin soi hon in tin, api le apu chu kipa vetsahnan hon pe hon hen ti chu. Kan sei tin, keihon, ji kan bol jou le kapha mo, kasei khel, kasei val a um in tin, sei dinga kilom tamtah kasei doh lou jong um in tin, ka u ten, kilom jouse hi, ihet thempi uva, kanaote hin asei lou ho jong hi, asei tabang ahi tia ilahpi u. Abol lou ho jong hi, abol ahi tia ilahpi dingin, amani koma, Ngaidam kahin thum in tuni a sonphana. Amani chunga kakipana jal uva thilpha kabolnau hi chan chu tante kakipah e. Sotna ti hi vin kipana jal ahi. Tuni ka u teni hitobang phat man tamtah amu hon a. Keiho jong amani hiche kin a jong lha thei a. Nangho jouse jong insunga damna napeh uva Pathen in hiche lai mun a phattheibohna ho sim thei a ikoi jeh uvin masan Pathen thangvah u hite. Kei hile, ka u a dinga, kei hi aneo loi kahi tan, kei noiya hi khat bou um ahitan, mi nga kahing uvin. Kei hi ali channa kahi in ama dinga. Thil chu hung kikhom khom in ahile mun chom cheh a um ahi jeh chun, achom chom in kahin kichoh uvin ahi chun. Kei le ka upa ho chate, chanu te, tin nei le, kikim hung dingdoh intin, keihon jong thilpeh neokhat kanei nom uvin hiche sangkhol kamis akang khat le, ka unu khamtang khat kahin chohpeh uvin. Ajeh chu athil hi manlu ahipon. Kipana jal a thilpeh khat kanei diu chu mantam kasah jeh a chu hahsa lheh jongle kahin bol u ahin. Amani jong hitobang chanpha chan hon hi, keiho jousen jong kakipapi uve ti vetsahna ahin. Thusei theilou akihin, tun kanaote ni tin nei hin kikim ahin, ansa khom hi ahile, Nemneikim ti ka upa ho chanu atahpi na hin, abana Tinneilhing ahin, abana Tinneichong ahin, ama hi ahitan, naote ni adamlou chu Chachan, Nemneithem, amani hi ahung pon keiho chang kahiuve. Lim hung kikap uvin tin, phat hung kichai tan tin tuin, houlimna hi individual a ho hung kipe talou ding ahin. Hia chu injo phat hin thum ho chu insung mite phatna chu chomkhat hung kipe ahin. Houlimna phat chu chun chun kha u tin hichu ban uva hi an nehna ding phat jong ikivet u ngai in lhang langa khu pung 3 a program kipan kit ding ahin na. Hia chu pung ikivet uva ibol ichon lou uva ahile, ahithei lou khat aum tah jeh in. Tua hi insung mite phat ahoulim ho dingin phat kahin pe nahi. Phat kitol dan chu kahin lut lut nai le, chan lou toh toh ding dan chu ngam um in. Hichu insung mite phat khat chu um in. Hichu insung mi ho chu kahung kilhah diu ham kati le, tute hon ahin jom pai jeng uvin. Chan lou ding dan chu ngam um tan, hichu kasei tu in. Tuni hin, kipa um lheh jengin, nampi jong kin kin nei uvin, chule hiche khosung miten kin ni nei uvin, agom a chu thum inei u ahin. Nampi a jong Pathen phattheiboh peh uvin tin, hiche kin a jong ka u teni, kin nei teni Pathen phattheiboh lhon hen lang. Chule athumna, tuni thina manna tute jong Pathen lungmonna lhamonna pe uvin lang. Ikin u athum in Pathen phattheiboh peh cheh uvin ti chu kasei nom e. Chomcha khat hin sei kate. Hiche ka u teni hi keiho neo lai hitan hung kichen nau ni. Ka upa hi, ajou chun mi kon khat in, gollhang lai toh akikhel hih lai e tiuvin. Ipi jeh ham ti kagel lai le, aman guhthim a neh neh lou chu kahepon. Keiho het dan in, ju le sa lang hi ana nepon. Hia tahsa hi kikhel lou hinte ti hi kahetdoh khat ahin. Ahoi, ahoi lou pa hi gollhang lai ngai ti bep bep ngai jing. Ama bou, ama hi mi voh lang a na gang deuvin. Adang ma chu kahepon, chan chu kahe na hin. Ka unu hile, kaneo lai hi vang chun mi hoi tah khat kana he uvin. Mi hoi ahi ti kana he uvin, chule, keiho khang a hin, kapa te ho hi, kei het, kahet khel lou le ni ham um tan. Kanu te ho ni ham khat um tan. Amaho hung kichai chai le keiho khang hung hi ding. Keiho khang a ding a hi atah pen. Alen pen amani hung hi hon ding ahin. Amani kichai le Lai Haosapu hung hin tin. Lai Haosapu bana sang e kona um Thanglalpa hung hin tin. Thanglalpa ban tah chu kei kang hi lai ding ahin. Kei bana hi Thangsei ho, Paobul ho dang na hung hin tin. Ka gel lai le, anai lam thim thim, nai lam thim thim. Hung kitol dan hi nai lam thim ta hin. Chi ipu ipa te ho, khanglai le tulai khang a kilou tapon. Bible Sam sung chu ivet nai le, ipu Mosi in, ka hinkho kum 70, adam thei tang kum 80 ana ti in. Hiche khang chu tanggol khat chu ana chi in. 100 val jong um nai. 70, 80 lhinglou jong um nai. Ahin atamjo chu 80, 70 ana chi e. Tulai hin ka vet nai le, kum hi 30 a pat 50 kikah hi tanggol le ana chi ta in. Chun atamjo, tamtah tah hin jong um nai. Chi ka gel lai le, phat phat lou toh, dammo veise, hung hat toh ahile. Neh le chah, neh phalou chah phalou ahilou le, neh le chah lhahsam ji ho. Hicheng thu mu ang kigo mai le mihem hinkho hi seithei tapon. Hitobang phat lai tah a, 50 kichen kal 50 hin mu thei chu Pathen thangvah lou thei pon. Hichun Pathen mi lungsetna ho hi ka gel le, ken jong amani chunga hin kipa um kasa in, 75 lhinna pa jong hin mang lhon hen lang, 100 lhinna jong hin mang hen ti chu ka deisah nai hin, ka phat chan chun chai in ting kin hin langa chom in pon hin silpeh tang kate, pon chui mai pon kipana, jal phat ka mu pa chu aman tampi na ka gel e. Tua hi thilpeh nom ho in thusei talouvin peh tho ti di chu i ngailut soh kei u ahin na. I ngailut lou koima um pouvin, thil i peh u chu ngailut vetsahna hi jing in, nete ni jong hethem in tin. Hung ding hon in tin, houlim peh na jong peh mo ai poi na. Ama insung mite houlim peh na, ape nom nom pe ta ko le. Houlim nomna chu hi pouvin. Tuni hi program tamtah in i dalpha jiu vai, program toldam cheh chau jep hin tin. Ahijongle, i hethem u tin. Akin thupi chu kichai ta na. Pathen thangvah uvin, tuni tobanga hi kisuhtona ho a hi, kal khat hi kisei lou le, tamjo hi, i kikhen phat le, kihe ji talou ahi. Insung ahin. Ajeh a khotol haosapun asei jong chu insung thusei a ngamse jing thei ahin. Hijongle, tunia chulai a mounu le moupa hi, adeh in, U Pausei ahin, U Ningchin ahin, U Paoyam ahin, U Ngaiyohai ahin. Amaho hi combo ahiuvin. Aji teni ucha, pasal teni ucha, pachom chom lha na. Ucha chat ahiuvin. Ahile, chumasang thu chu halkhat sei jep leng. Silpi jeng. Tua pon silpi hi Mongken haosapu ahin, abana hi kei chapa ahin, adang dang hon le asil thei tin silpi uvin tin, ka thusei jong nga dih lou ding. Ka seinom khat aumin. Khotol haosapu ahin, U Thangsei ahin, U Paoyam ahin. Keiho insunga amaho hi Maokot company product ahiuvin. Apa te ho chu Maokot na tucha ahin, apiu ucha ngel ngel ahin. Tuni chan geiyin Naga gam Meitei gal um jongle, amaho hi keiho lah a lengkhom in, sapten same feather fly together ti dan uva khu, amaho hi kilungkhat tah in chua um uvin ahile, tute jal in Pathen ka thangvah ahi. Tute Maokot te langa ama le, amaho jal in, tute ho, hitia kilungkhat tah um thei u hi ka thangvah in, aban le, U Pausei le U Paoyam thu a halkhat sei kit le. Amani hi Thingkangbung, Changlei product ahi kit uvin. U Thangsei jong chu Changlei langa lut kit tan Maokot a konin, anu jal in. Abanin, U Henkholun hi ahile, ana kikhohsah in khosunga jail a kakoi u le, keiu chanu khat mama toh kicheng tan. Apu te hon dalha in, aban le, Mangtinlin in kipa umtah in, U Telang an jong kit in, tun Professor Limpu hung dingdoh le phan ti. Aven din sang e. Ama hi insung khat hijongle, chapa Mangtinlin dinga hi, U te mong mong hung kit tan ahile. An neipi, kapi jong chung lou tam. Potdoh ham. Shillong a pat hung ngai uvin. Dindoh sah lou khoh dan chu, kidindoh sah lou le, U te ja lou i bah diu hin. Achule kasei lou cheng, kapa ahin, kapa neo teni ahin. Kei insung chu ahile, Mateyang te, Phaisat te company product ahi kit in. Abanin kapa neo vin Khotu te lui kit in tihin. Pu te tel sing sunga kho jouse, phungkhai jouse hi ka insung vai kimsel ahin. Keivin kin kha kanei ho le tel sing phungpi khopi sanga hi mi kim jo ahi ti chu kasei ve nom ahin. Kipa umin, tuni pu te tamtah kamu a, kakipa a kahung din ahin. Akhuti lou le insung thudol a sei ding chu min asei chai ahitan, pu te ho jal a hichan kigel un kangai u ahin, lungthim tah in khat nan sei in. Keiu hi pute jabol themlou te kahiu ham kahepon. Aja themlou kahi vang u tele, ka insung vai kavel le, U Pausei le U Ningchin hin best player la nga hanin. Te kin na, pute na kin bol in. Aban le, kisei ve hen nang hile. Amani ban hin. Kei le U Paoyam hi kati kit lhon ham, keiho chakah hin. Pute khoidoh cha thim a kathip kit lhon ahin. U Pausei hi pute kin bol thim. Kei le U Paoyam hi pute nehdoh thim tah kahi kit lhon. Hia hi, ucha hi vang a mi character chom chom kinei ahin. Hichun kasei lona chu U Ngai u ahin, Thangkho apen lai a, asopi apenpi numei umlou phat na chu, Pu Thongsei tun um tapon, pinu ahung in ajoin a dingin. Ama pi ja kou den nao avetsah in gari kang katan lhon in, kei jong pumpi pul, ama jong pumpi pul. Ahichan gei chun, ana kikivah min, pute ho, ipi ham, anu lam hile thu khat. Pute ho pasal ho jong ka insung uva naovi a kajah thei u chu. U Ngai u ahi, ahi, ama hi. Insunga ute hung lhung lah bol thei pen ahi record na katoh ahi. Tuni hin phat sao hen nang le vat tamtah pe ding amin. Hijongle sei sao da tan kati, pute ho hin, khotol mi ho hin. Chule jet le vei a, gam chom chom a pat na hung ho jouse. Avelin ka unu le ka upau. Keiho khanga dinga kum tampi jong ahi lhon tan, amani evergreen kiti ahin. Ka insung uva hin akhang akhang in, aji toh kingailu tah hi khat khat anom peh in, keiho khanga ka U Paoyam le ka U Ngai u ahi achangin, ka pate khanga Borjang a, ka nu neo le ka pa neo khu, Khuptum le Ngambang thusim ho hi, amit tah namu nom uva le keiho insunga hi nahung valut uva le, namu ji ding ahi ti chu kasei nom hen lang. Keiho bol theina umpon, Pathen in pute vang le ahilou le, u le veng, jin le vei, u le nao vanga, hichan kachat u ahi ti chu, avelin kasei in, achaina in chate ho laiya, Mangtinlin ahin, chule chanu, Lalam ahin, chule, adang dang ahiuvin, chule, U Paohou te ho ahin, Hemsei te ho ahiuvin, akithokhom uvin, la, unu le upa kinei, amani loupi tah a maicham, loupi tah lolhing tah nasemna chung uva, avelin nangho jong Pathen in ajat jan phatthei naboh u hen lang tunia, chulai a hung khut lhanga hung ho jouse jong, nakang nahung kalson nau, ahilou le sum le pai nasuhmang ho, nathaman ho Pathen in ajat jan nale tahen ti chu, kataona hihen lang kei phat chan chu hin tin, Doctor D S Haokip in kei thusei achaina, jong ama jong phat ala nom in jong phat um talou jeh in, Doctor D S K Salbung, Houbung Secretary pa jong ahin, aman, insung mite phatna, khat hung lhai nalai in na, asilpi nom nom hung silpi uvin lang, chuchu insung mite phat hin tin, Kalah a bolkhel, seikhel ama le kingaidam u tin, insung mite phatna, phat eikipehna kaman le chan chu tante, kipah e. Tutua chilai muna um chate aban tah le tute ho jouse, hiche memento kan simdoh kah in hung, chilang hung kigol khom uvin lang na phat akinoh in, hiche memento hi chate tute hon, tuni kin nei ding, kanu le kapa kichen jing ding ahi. An sempeh u hin, kan sempeh u hin, athu hin simdoh inge. 50 wedding anniversary, Jopa Paojam Haokip, Chunnu Ngaijahoi Haokip, athu hin kijih hile, Singsung Laigil ga von choi chengin, ichung mangpa Janggop Tuibong don patsa, alei kum 50, thunglhungsa, pa min choi at in um hen. Laigil ga na von choi cheng le, na tuten, Kopkim sel, Singsung ma na hei lhona, Pheilen banlen, neiso, hepon bang, neijil nau, silunga mangmon, hiche laimol jemkoi, lungchin kachan uve. Anikho 14 Tolbol 26, keiho na von choi cheng le na tute. Athu hi gilval behseh in, khonung le tute hin pao le akikou jiuva sim ji diu tante na. Hung dong tau. Kasim kah chun kikom in kati li ta. Dong tau, dong tau, dong tau. Hung vo, hung vo, chate ho jouse, tute ho jouse, bon, na bon sken. Insung miten kin kan ban nau. Mol tah ahi jongle, kin kan ban u si chan chu hin tin, tuna ban phat tol ho kidoh taute. Jong phat kaman nom uvin, eina hethem in lang kasot sei lou diu, kasot lah lou diu hin. Churachandpur District nga Doungel chanu ten jong tuni kanu le kapau kum 50 lhinna maicham kipapina kihon jong kakipapi uvin, kaloi hon thil chu hin choi uvin lang, hilanga hung uvin lang, kipa vetsahnan thilpeh neo khat kanei nom in, chuchu keiho phat hitante. Paumin, phat te ho chu, chai tauvin. Kan kai di cheng le. Boi la la jing jong le kihethem u te na. Ei chu mai lama program khat pung 3 a kipat ding khat um ahi jeh a chu ken jong kan kai ahi in mipi te ho hi ngai. Kihethem diu ti chu kon sei hin tin tuin, special number Nu Chachan in phat in lahpeh diu ahi in, ama in vahchoi la ahin sah chai teng le, Pepa in phat in la dingin kigongsan in banban in um leu chun kipa um in tin. Lim hung kilah chai chai u le, Nu Chachan special number in lahpeh u le kipa um inte. Kanu Ngaihoi jal a hi, kei kanu jong Ngaihoi hi jeh chu, kanu jol khat ahi jeh chu, kanu le kapa a kakisim ahi in, amanin jong chulai mun a hin, tucha in ei ngailut jal chun, tucha in ei koi hon in, kakipah in Pathen loupina dingin, Ebenezer Pathen ti la hi hin sa inge. Hello, hello. Tuchan eipui lim bang kapel Pakai nahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eipui eiveng Pathen, naphatna le neikhohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai. kidangin aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna kalhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga kachan jou ding ima umlou. Ipi kahim o ka Pakai, ka insung mi ima hilou. Hichan chana neipuihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Loupina Pathen chang tahen. La lam Ningnei lam loi ho in phat ahin thum kit uvin, amaho chun phat chomcha lauvin tin na. Ahin lah chai chai le, bepa in phat ahin kilahpeh pei pei tauvin te. Tuin amaho phat kahin pe e. Phat kibichen jeh a chu, aning la kakitheh le le on le, phat mang ma tam jeh a chu, reception a pe dia chu kana pai hon ahi. La lam in phat in thumpi hon jeh in, phat kahin ma hon ahi. Conductor pa chun kipa thu kahin sei uvin. Keiho hi, keiho loi chu thum hi kikhen thei lou khat kahi uvin. Tunia kin mong inu le pan jong ihet soh kei diu katahsan in. Society khat kahi uvin. Chua chu, tunia hi, hitobang kin loupi a, loupi kin thupi a hi, kahung lhat hon ahi in. Memento khat kahin sempeh uvin. Chua thucheng hin simdoh in kating, chua kahin pehdoh in keiho phat hung tante. 50 wedding anniversary of Pu Paojam Haokip and Pi Ngaijahoi Haokip. Hichan nahin pui u, Pathen loupi hen lang, maban in jong nalhonpi jing lhon hen. Nanu le napa kipana thanopsah jingin, Proverb bung 23, chang 25. Presented by Rural Empowerment Foundation Team, 14 January 2026, Wednesday. Kaloipan Bible chang hi la lam a ding ahi, nadang sese nu le pa ding ti. Kipa umin, Pa Paojam le Nu Ngaijahoi kichen kal kum 50 lhinna program te ho, Deacon Board, hilai houbung khosunga, Central Church Mongkot khopi, Deacon Board cheng le insung mi cheng ana kihouvin program te ho ana kisemin. Tuni hin program te ho, apana pana achaichan tolha thei a, dam le bitna chai thei dinga eikoi u Pathen amasan thangvahna ipeuvin. Chule sah le langa kona insung mite ngailu a, insung mite kin gonna hung pang, u le nao hin, nu le pa, pi le pu, chule houbung mite ho jouse, hiche kin gonna hung lha ho jouse chunga kakipah nau, insung mite thakhel in kahin sei kit in ahi. Chule houbung te chunga hin kipa thu sei ding hi atamin. Tu chunga kimangcha thil le lo ho ahin, chukit le touna ahin, sound system ahin, um le bial kong ho kimangcha ho ahin, ijakai houbung in eiphalpeh uva, houbung lamkai hon eihin phalpeh uva, tunia iman thei jiuvin, houbung lamkai ho jouse chunga kipa thu isei kit uvin ahi. Chule adeh a tunia minister a chan eineipeh u, Pathen thu a tilkhouna einei u, Reverend Kaikam Chongloi, Church Pastor, ama Pathen in amangcha in tilkhouna einei uvin, hijeh in program te ho kilom tah a eihin lupeh jiuvin ama chunga kipa thu insung mi thakhel in isei kit uvin. Chule program a hung min chunga aphat ong lai, aphat hung kipe na banga, lu louva um louva, phat ong lai um louva, phat mun kipe te ho hin lu ho jouse, program subulhing a hung pang jo ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in. Chule program a min chung dia vahchoi la sa ho chunga hin kipa thu kasei kit in. Pathen vahchoi la ngai tahtah eisahpeh uvin, BYD ho, khatna BYD ho ahin, chule nute ho ahin, chule nu Chachan ahin, amaho jouse chunga hin insung mite thakhel in kipa thu kasei in. Chule insung mite a kon in kipa thilpeh neocha cha hi kahin gong uvin, hiche hi pedohna phat kahin nei a, houlimna chomcha kanei a le, kaphat hichan chung hi pai dei tai. Amasapen dingin, tunia minister a eipanpeh u Reverend Kaikam Chongloi, Central Church Pastor pa hung dingdoh intin, kanu le kapa in pon hin silpeh un le kipa um dingdoh pa. Aban. Ihet them diu khat chu program mabana hi um ahi jeh a chu, kei jong kipa thu agom lam tah a kahin sei tan tin na se. Abana hin kipa thilpeh pe ding um nalai jin, Reverend Letthang um nalai em o, Reverend Letthang. Ala thei khat um a. Aphai. Pon hin silpeh hon le phante. Pi thoi hon ta. Pi si pi hai lu tu. Pi thoi hon ta. Aban kit na hin, insung mite kin neite a dinga, apute, apiteu, Pi Nemting um nalai em o, Pi Nemting. Kamasanga um a kana mu lou, kahol mo ran. Pon silpeh hon le phante. Aban kit na hin kipa thilpeh hi, agom lama chu hoi mi jouse hi agom lam lama hung kigong hitan tin. Lunglhai sela hin kisan diu hin tin tuin, decoration vallom tah a eibolpeh u khanglaite ho, chukit le vahchoi la ngai tah a eisahpeh u khanglaite ho chunga hin kipa thilpeh neocha jongle kahin gong uvin insung miten hiche hi, khanglai chairman pu in kipa tah in hin sanpeh u le phante. Abana hin nute, Gulila ho isahpi, nute ho. Enjo, um nalai uva. Khat penpen, alamkai penpen khat hung dingdoh intin hiche kipaman hi ing sanpeh le phante. Abana hi Pathen vahchoi la ngaitah a isahpeh uva Nu Chachan, ama jong, hiche insung miten kahin von khamkham u hi kipah tah in sanpeh le kipah inte. Kipa umin, kipa thu iseinau, agom lama iseinau, hihen lang kipa thilpeh, achom lam tah a ibolnau, hichan chu hintin, kikhen teng le mipi, ahung kalsung jouse koima ankong soh louva, kile umlouva, ankong isoh khom soh kei diuvin, Pakai minin kitem uvin, keihon phat, bepa hina phat kahin lahna hichan chu tante, kakipah e. Achaina ahitan, kikhenna taona le ankong umna taona Pa Thangminlal Youth Chairman in, in neipeh uvin tin, tuni phat u channa chu kichai ding te. Hallelujah, hingjing ka Pathen u nachan eilungset uvin, tuni nikho kanu le kapa kum 50 anniversary teho nangman kahin manna chung uva boina umlou helin ka program teu kachalai thei uvin, tua jong Pa nangman an nehna ding kahin kisem uvin, hiche jouse hi nangman eisuhtheng peh kit uva, damsel a nachate ho hilai muna kona kapotdoh in kalhun kahse uvin, nalhagao theng in khat cheh neilhonpi uvin tia, hia da chu hatchungnung ka Pakai mina katao u ahi. Tuivat khat in tuipi asemdoh a, leilhang khat in molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vang bohna ho sim jou, sei jou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Sing sung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon pangban na ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thu, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. aso jing. Kitahnan bou mihem achoisang jing. Eichoisang Pakai nang kathangvah e. Kaphaso din neipui jingin. Kakipana maicham kahin sem e. Ka insung chan vo dia nang kagel lou. Na phatna ho kasim jing hi. Thilsem jouse Pakai a kona hi. Kakipana maicham kahin sem e. Ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho kasim jing hi. Thilsem jouse Pakai a kona hi. Pakai nei vang bohna hung ko, jing ni nau mang chan asot tai. Tuni le dan hi khu jong le, nangin nei umpi kahe tai. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vang bohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Tahsa dammo a thi ding sa, lhagao dammo a thi ding sa. O Pakai Jehovah Rapha, na min theng chu kathangvah e. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vang bohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Kahechen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, eimang bohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Hinkho twipi kinong huipi hatna tua, mangso a kingaito a na lunglhah te, na phattheina jouse abanchan simin, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Na phattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin. Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put dinga kigot peh cross suhgih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan nate. Na phattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin. Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Mi sum nei sel nei gam nei na vet kom le, Christa na tepsa hou sei thei lou ngaito. Ahou jo jou lou phattheina chu simin, toh phat manna san ding vana atam e. Na phattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin. Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Hijeh chun gim genthei iti hah jongle, lunglha hih in Pathen a chungnung pen e. Phattheina sim in vantil in na ngah na, na lamlhung keiya na lhonpi diu ahi. Na phattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin. Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidangsan.